Oke guys, kita unboxing paket dari Jambi, Global Spare Part Jambi. Global Spare Part Jambi ya. Oke. Langsung simak. Oke guys, ini notanya. Oke. Kita keluarin dulu barangnya. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti kita cek di nota. Barang-barangnya dicek di nota. Tidak kosong ya, habis. Oke, kita mulai. Kita buka dulu apa isinya. Oke guys, kita mulai. Nota yang pertama ini LCD Pipo Y17 Ori Black. LCD Pipo Y17 Ori Black. Di nota di checklist ya, ini diconteng di nota ya. Kita cari barangnya. Y17. Ini Y17, Pipo Y17 ya. Oke. Y17 barang ada, taruh sini. Kemudian selanjutnya nota nomor 2 ini SIM lock Xiaomi Redmi 4A Gold. Di nota tidak di checklist, tidak diconteng. Di nota tidak di checklist, tidak diconteng ya. Ini kita cari barangnya. Oke. Barangnya tidak ada ternyata guys. Tidak ada. Lanjut ya. Nota ketiga ini anti gores full Samsung J4 Plus Black ya, 2. Di nota di checklist. Ini di nota di checklist ya. 2. Ini ada barangnya. Samsung oh ini J4. Samsung apa tadi? Anti gores full Samsung A10s 4. J4 4. J4 2, J4 nya 2 ada 2. Anti gores full Samsung J4 Black 2 di checklist, barang ada. Kemudian obeng relief di checklist, di nota, barang ada. Kemudian anti gores full Samsung A10s Black 4 ya, ada barang ada di checklist ya tadi. Kemudian kuas halus Sunshine di nota di checklist, ini barang ada ini. Kemudian backdoor Vivo Y15 White di nota di checklist, ya, barangnya ada ini 2. Lanjut lagi TC Samsung Ori 100% di nota di checklist, ini barang ada nih. Lanjut lagi backdoor Samsung J5
backdoor Samsung J5 di nota di checklist ya ini. White ada ini barangnya. Lanjut lagi touchscreen Advan S1C aktif di nota di checklist. Barangnya ada ini 2. Lanjut lagi LCD TS Samsung J6 Plus Ori di nota di checklist. Ini ada barangnya. Fleksibel Samsung J3 Ori di nota di checklist 2. Barangnya ada. Kemudian fleksibel Redmi 6A di nota di checklist 2. Barangnya ada 2 ini 2. Fleksibel Xiaomi Note 1 4G di nota tidak di checklist. Nota nomor 14 di nota tidak di checklist. Nota nomor 14 di nota tidak di checklist. Barang tidak ada. Fleksibel Xiaomi Note 1 bot 2 di nota di checklist 2. Ini ada barangnya 2. Ada 2 ya. Kemudian fleksibel Xiaomi Note 1 PicMic nomor 16 dulu. Fleksibel Xiaomi Note 1 4G PicMic 2 di nota tidak di checklist. Di nota tidak di checklist. Di sini ada 1 barangnya. Kemudian fleksibel Xiaomi Note 1 PicMic 2 SIM di nota di checklist, nota nomor 17 2. Barang ada ini. Kemudian touchscreen Xiaomi Note 3 Gold di nota di checklist 2. Ada. Kemudian TS touchscreen Samsung T116 warna putih di nota di checklist. Barang ada 1 ini. Ya. Nah, nota nomor 20 ini LCD TS Oppo A51 mirror 5 di nomor 20 tidak di checklist. Barang tidak ada, sudah tidak ada lagi barang ini, habis. Lanjut lagi, 1 lagi nota ini. Nota nomor 21 LCD TS Xiaomi Redmi 4A putih. Nota nomor 21 tidak di checklist, barang tidak ada lagi ini. Kemudian nota nomor 22 LCD TS Xiaomi Note 3 Gold. LCD TS Xiaomi Note 3 Gold barang tidak ada. Nota tidak di checklist. Nih, nota tidak di checklist ini. Barang tidak ada. Oke guys. Berarti ada beberapa barang yang tidak ada di sini. 1 2 3 4 5 ada 5 barang yang tidak ada. Oke. Sekian dan terima kasih video dari kami.